Waimaw ginra, Wuyam mare kaw December shata 14 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu sit ni pawng hpawm nna n sen n hten ai ngu maram lu ai ginra masha nkau ni hpe hkan rim woi nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu sit pawng hpawm hpung ni gaw, dai jahpawt Wuyam mare kaw mungshawa marai langai hpe mung rim woi mat ai lam nga ai rai nna, shana maga de mung, numdaw kalang bai mare de sa wa nna n sen n hten ai ngu maram lu ai mungshawa dum nta ni hkan sa wang rim hkawm ai lam nga ai re hte, shiga lawng nang hkum tsup hpe naw matut sawk sagawn nga ding yang re. Ginra mung mare masha ni hpe hpa majaw hkan rim woi ai ngu ai lam hpe tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hte gindun na re ngu n sen n hten ai majaw, hkan rim hkawm ai masa nga ai lam, ginra masha nkau tsun maram nga ma ai re. Ndai Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu sit ni gaw lai wa sai shata kaw nna, Wuyam mare kaw pawng hpawm shagyip hpaw nna, lai wa lai sa ni hpe sawk jep ai lam, gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai re hpe mung, matut na chye lu ai.